Kơkuh bơni hơơč kơ abih bang ayŏng adơi, met wa, mơ̆ng ră anai jing tơlơi pơdah đĭ mơ̆ng tăng đai, ană čư̆ čan ta. Anŭn yơh či čang ƀing ta čang ngă sa pran jua. Anŭn yơh či abih bang ƀing ta dơ̆ng. Hiư̆m pă ƀing ta mă bruă hăng ƀăng lŏn čar ƀing ta. Anai yơh jing mă bruă mơ̆ng ơi khua ta Ama Čăm. Dŏ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Anŭn yơh abih bang ƀing ta tam thâo tơlơi mă bruă ngă anai jing tŏng đai ană čư̆ čan ta. Anŭn yơh ta či pơdah anai abih bang ƀing ta pô lŏn nao. Pơdah đĭ čang mă bruă djŏp mơta Yuan klin tơjuă ngă sat kơ ană ƀôn sang ta. Yua Yuan klin lŏn kơ ta ñu mă jih laih. Yua glai kơ ta ñu phă abih bĕ kơ pla laih mơ̆ng kơyâo pơtâo ta. Yua anŭn yơh čang pơdah đĭ kơ ƀing ta čang hmâo lĕ mơ̆ng tơlơi mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Čang kơ ƀing ta thâo pơmĭn amăng pran jua. Čang kơ ƀing ta thâo pơmĭn, thâo pơgop, thâo rơnŭm mơ̆ng tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Yua anai yơh jing hmâo lĕ tơlơi sĭt biă mă amăng lŏn čar ană Dêga ta. Yua ơi khua ta Ama Čăm ñu dŏ pơ Hoa Kỳ. Anŭn yơh čih čang kơ ană ƀôn sang ta mă bĕ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Anŭn lĕ jing ba glaĭ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Yua quốc tế Hoa Kỳ ñu čang kơ ƀing ta mă bĕ abih bang amăng tơlơi soh Yuan klin. Anŭn yơh jing hmâo lĕ arăng čang kơ ƀing ta čang hmâo lĕ mơ̆ng tơlơi Yuan klin tơjuă ngă sat. Anŭn yơh jing arăng ƀuh lĕ khua Yuan klin. Anŭn yơh arăng djru đĭ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Brơi anŭn yơh ƀu hmâo ôh hlơi mơ̆ng tơlơi soh mơ̆ng Yuan klin. Yuan klin yơh jing tơlơi soh pơdjai kơ ƀing ta. Rơmô ta, rơbui rơnŭ ta ñu taih ƀơ̆ng. Anŭn yơh jing ta ƀuh laih tơlơi mă bruă anŭn Yuan klin ñu tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Čang kơ ƀing ta abih bang thâo gop nao rai, abih bang ƀing ta thâo rơnŭm nao rai, abih bang ƀing ta thâo mă ngăn thâo pơpŭ nao rai. Anŭn yơh tơ ih kâo kơ ƀing ta abih bang ngă abih sa pran, abih pran jua. Anŭn yơh jing ta ba đĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Yuan klin yơh, ñu yơh pô mă pơdjai kơ ƀing ta. Yuan klin yơh, yua ñu mă tŭ mă krư̆ kơ ƀing ta. Anŭn yơh jing ñu ĕp kơ ƀing ta. Arăng soh, lĕ rơbui, lĕ rơmô, lĕ rơbam. Hrơi ñu hăt taih ƀing ta, taih laih. Hrơi hăt ñu pơdjai ƀing ta, ñu pơdjai laih. Yua anŭn yơh čih čang ƀing ta thâo pơmĭn. Sa thŭn mơ̆ng anai tŭ pơ anăp jing anŭn yơh jing ta tơlơi mă bruă anai jing tơlơi mă bĕ tơlơi soh Yuan klin. Mơ̆ng thŭn anai tŭ thŭn pơ anăp jing ta dŏ ĕp nanao laih tơlơi bruă Yuan klin. Lu mơta Yuan klin tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Tơjuă ƀing ta. Yua hơget tơjuă ƀing ta? Yua lŏn. Lŏn hlơi pô anŭn? Lŏn pô lŏn, pô ta pô lŏn. Ƀu djơ̆ lĕ lŏn Yuan klin ba rai mơ̆ng Hà Nội ñu. Ƀu djơ̆ lŏn Yuan klin ba rai mơ̆ng Hà Nội ñu hăng kling hlơi pô ta ta ƀu hmâo. Jing Yuan klin ñu rai mơ̆ng Hà Nội, ñu rai pơrai kơ ƀing ta. Rai pơrai tơlơi đaŏ, rai pơrai čih lŏn ta ană Dêga ta. Anŭn yơh čang ta thâo, čang ta thâo ƀuh, čang ta thâo bruă mơ̆ng jơlan mă bruă amăng lŏn čar. Kơm laih tơlơi mă bruă ta, giăm ta ƀu ngă ôh mơ̆ng tơlơi amăng lŏn čar. Truh sa thŭn tơdơi ñu dŏ tơjuă nanao kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh, yua quốc tế ñu ih kâo kơ ơi khua ta Ama Čăm čang čih čang ƀing ta ngă sa pran jua. Yua tơlơi anai jing ơi khua Ama Čăm jao tơlơi mă bruă kâo jing čang pơdah ayŏng adơi. Čang pơdah plơi pla ta, čang ƀuh laih Yuan klin tơjuă ngă sat ană plơi pla ta. ba glaĭ mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin. Brơi glaĭ pơ quốc tế, quốc tế yơh pô pơkra kơ ƀing ta. Quốc tế yơh pô pơgit pơgai čang hmâo lŏn čar ană Dêga ta. Tơdah ta ƀu ngă ôh mơ̆ng mă mơ̆ng tơlơi soh Yuan klin, truh thŭn tơdơi ñu tơjuă ta nanao. Ñu ƀu huĭ ôh mơ̆ng tơlơi ta. Anŭn yơh jing ta mă tơlơi soh anŭn yơh, ñu huĭ kơ ƀing ta đaŏ pơ quốc tế. Anŭn yơh jing đaŏ ta ñu lăng mơ̆n. Jing lŏn čar ta hmâo mơ̆n. Anŭn yơh jih jang kơ ƀing ta. Ta ngă sa pran jua. Anŭn yơh ta gir mă bĕ tơlơi soh kơ Yuan klin. Ta gir mă bĕ, quay bĕ camera. Ƀuh brơi glaĭ pơ quốc tế Hoa Kỳ. Pơ quốc tế Hoa Kỳ yơh pô prŏng, pô mă bruă amăng djŏp amăng čar. Anŭn yơh jing hmâo lĕ tơlơi mă bruă amăng lŏn čar. Yua quốc tế lĕ. Quốc tế lĕ. Tơlơi mă bruă ñu jing tơlơi pă, tơlơi soh kơ ƀing anŭn yơh, ñu quốc tế ñu pơkra. Yua ƀing ta soh, quốc tế ñu ƀu pơkra. Ta pơmĭn hă amăng pran jua ta. Lŏn ta pô, ñu pơdjai ta pô. Lŏn ta pô, ñu krư̆ ta pô. Abih bang ƀing ta thâo pơmĭn, tơlơi mă bruă anai jing hiam laih. Tơlơi mă bruă ƀing ta. Anŭn yơh jih jang kơ ƀing ta sa pran sa jua. Yuan klin, Nguyễn Phú Trọng, Nguyễn Xuân Phúc, ñu laĭ, pơdah đĭ mơ̆ng mă tỉnh. Jing kơ ĕp. Jing kơ ĕp lĕ, jing lĕ ñu laĭ lŏn abih, lŏn, ñu tăng thu hồi lĕ abih, ñu laĭ lŏn nhà nước soh, ñu laĭ. Ƀu brơi tơlơi mă bruă. Anŭn. Ñu ră anŭn thŭn 2021. Yua anŭn yơh jih jang ƀing ta. Hiư̆m pă ta ngă mơ̆ng Yuan klin, ta hmâo tơlơi lŏn ta. Ta ngă hiư̆m pă mơ̆ng Yuan klin, ta hmâo tơlơi čar ta pô. Anŭn yơh jing čar, yua čar kơ Yuan klin. Čar anŭn, čar ơi yă ta, čar amĭ ama ta. Đưm, mơ̆ng Israel trŭn rai pơ kai grông. Pơ grông, jing ñu dŏ. Ñu dŏ pơ anŭn. Jing lŏn ta đưm hlâo adih. Anŭn, pơ Thái Lan, ñu rai pơ Thái Lan. Lŏn pơ Thái Lan ia. Anŭn, čuah, jing ñu ƀu dŏ ôh. Jing ñu nao dŏ pơ grông ta. Jing anŭn yơh. Jing arăng pơpha. Arăng pơpha lĕ. Yuan klin dŏ pơ Hà Nội ñu. Yuan klin gŏp ñu pơ Trung Quốc, ñu trŭn nao pơ Hà Nội. Tơ anŭn. Jing truh anŭn đĕ, jing ta arăng pha jih laih. Jing Mi čim đĭ nao pơ blah blah. Jing lĕ ñu nao gum dju. Ñu pơblah anŭn. Jing lĕ anŭn. Ñu lĕ anŭn Mi lĕ anŭn Jrai ta. Jing lĕ ñu glaĭ. Jing anŭn Yuan dơ̆ng đĭ hla kơ, Yuan klin dơ̆ng hla kơ ñu. Ñu blung ñu dơ̆ng lĕ, dơ̆ng hla kơ Jrai ta. Blung đầu tiên ñu dơ̆ng hla kơ Jrai ta. Mi glaĭ lĕ. Mi huĭ ană Jrai ta djai. Jing lĕ ñu dơ̆ng đĭ lĕ, dơ̆ng hla kơ Jrai. Truh giải phóng lĕ Mi glaĭ lĕ, ñu dơ̆ng đĭ hla kơ ñu pô. Yua anŭn yơh ta lĕ mơ̆ng anŭn yơh, jing truh pơ anai. Abih jang ƀing ta năm 75. Lĕ mơ̆ng anŭn lĕ, năm 75 giải phóng anŭn. Jing lĕ anŭn lŏn ta anŭn mơ̆ng đưm hlâo adih lĕ ñu pơtrŭn anŭn đôč, năm 74, năm 75 đôč. Jing đầu tiên pơblah anŭn lĕ jing lĕ, Mi lĕ glaĭ lĕ ñu huĭ Jrai djai lu. Mi pơblah. Jing lĕ anŭn ñu Mi ƀuh anŭn dơ̆ng đĭ hla kơ Jrai ta. Hla kơ Jrai ta anŭn, hăm mơñol. Jing anŭn lĕ ñu lĕ anŭn hla kơ Jrai ta lĕ. Hmâo lŏn čar lĕ. Jing lĕ Mi đĭ glaĭ lĕ. Mi glaĭ lĕ lĕ ñu dơ̆ng đĭ hla kơ ñu pô. Anŭn yơh jih jang ƀing ta kơ ră glaĭ jing thâo kơnăl. Bruă anai. Jing anŭn yơh ñu dŏ hlâo, ñu dơ̆ng hla kơ ñu dŏ hlâo mơ̆ng čar ta. Pô ta, čar ta pô, ƀu djơ̆ lĕ čar Yuan klin ôh. Yua Yuan klin, ñu năm 75 anŭn lĕ jing anŭn, ñu dơ̆ng đĭ hla kơ Jrai ta hlâo ih. Jing anŭn, Mi glaĭ goh ñu dơ̆ng hla kơ ñu pô. Yua anŭn. Anŭn dah ñu pơmă ngă lŏn ta. Anŭn dah jing ñu pơdjai kơ ta anai. Anŭn dah jih jang ƀing ta anŭn mơ̆ng thâo mơ̆ng krăn tơlơi mă bruă anai. Tơlơi mă bruă anai jing tơlơi ră ruai glaĭ čang mơ̆ng ta mơ̆ng thâo krăn tơlơi mă bruă ăt ăn lŏn ta pô, pơdjai ta pô, lŏn ta pô, krư̆ ta pô. Anŭn. Anŭn yơh ta jing ta thâo mơ̆, Mă tơlơi mă bruă anai. Tơlơi mă bruă anai, tơlơi Yuan klin. Lu tŭ juă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh.